Nangho kasuhmol pho nau jong ahipoi, GMFDI langa kaga che e, atin ahi, Vantil chun. Police nun jong, keiya hi atina ding lampi umlou hi. Ahivangin aman, keiya kon ahi atin. Chuchun upa khat hin, ahipoi Evangelist nu. Pathen na natoh 100%. Ahinlah, midang advice nalah theilou hi phamo kasah leh, atileh alunghang in ahi. Nangho kasuhmol pho nau jong ahipoi, GMFDI langa kaga che e, atin ahi, Vantil chun. GMFDI langa kaga che in, amaho alungset nau meibanga kom chu kaga suhdaipi e, atin ahi. Ajeh chu amahon, keiho hiche video hi ana mu kha u ahi. Loi le gol khat le ni kana hetsah jeh uva chu, hiche video chu ana thotlut uva amu le amaho hin, athu hi khol talou uva, pura lunghang jeng uva. Tachu keiho chunga lunghanna sangtah anei u ahi. Hijeh chun alunghan nau sangtah meikong tabang chu kaga suhdaipi e. Amaho jong khat cheh in, chirup in kakiphong in, khat cheh in kahin houpi nahi, atin ahi. Ahile hitichun keiho koma asei tan. Le chomkhat jouvin kho ahung vah tan. Kho ahung vah in jingkah chun amaho kachung uva lunghan jeh a chu group ho jong hi i remove mo ahitan ahi. Ahile kaloi ho khat hi a remove lou aumin. Ama hin group avetna ahile GMFDI group ma chun WhatsApp message khat ahung kithot in. Tujan in Pakai Vantil Theng in kahung vil diu, nakihoupi diu kahin sol e ti chun sol in. Alhachapu ahung houpi in, akihoupi uvin, jing teng le Evangelist Thanglensei in ahin phondoh ding ahi, atin. Hiche message kamu chun keiho hin hallelujah kasam tauvin ahi. Ajeh chu keiho koma asei ajing a ahung solchet chu, o, Pakai a kon mong ahi ti chu keihon dettah a kahet u ahitan ahi. Hitichun ajing in Evangelist pun ahin seitan, keiho jouse jong asunga amun a um jouse jong eihoupi uvin ahi, atin ahi. Hichun Pathen loupina dinga kasei. Tuna hi ken joumal khat jong kasei lou ding. Eikihetsah ho hi alhinglou a kasei ding ahi. Themcha cha bou kahin sei nalai ding ahi. Thutah a kahin sei ding ahi. Hitichun chuphat chu ahung kichai in, keiho jong Pakai Vantil ten Pathen in keiho kihoupi dingin, tichun eipeuvin, kalungdonna jouseu hi kakidoh thei u ahi. Natahsan lou le nahung patep thei u ahi, koi hijongle nahung patep thei u ahi. Kidang tah, um khalou, um jong hung um kit lou dia Pakai in eipui u ahi. Ahile hitichun, aban ban in, ana damlou ho, Pakai min in akitaopi in, damna anei uvin. Lhagao gilou engse ho jong akiman in, Nazareth Jesu Christa min in akithat in, aban ban in hung chal in. Ahile, lhagao kamatna uva khun, ni le thum ahi jao chu. Hiche nikho kadoh u tabang hi, doh ding tia kabol bol vang uva, kagel gel vang uva, sohdoh thei talou, um thei talou. Kahepoi atiu le kichai jing e. Umdoh thei mong mong talou. Hiche nikho date 4, 17 March ni hi, keiho dia suhmil theilou thil kidang kachung uva lhun nikho. Hitichun Pathen in eihin pui uvin, tuni chan geiyin Pathen in eipui uvin. Ahile kachang kahilou jeh chun ministry min khat hi kanei lou uva ahile, aboi um tah jeh chun, Pathen in phasah hitan tin, ministry phu ding, Bethsaida ministry bol ding ahi ti kalungthim a aum lheh jeng tan ahi. Hiche kagel masanga hi video jong ka upload lou u ahi. Media kakoi lou u ahi. Tachu lim a kap mo jong kap ngai poi kati u ahi. Ahile, GMFDI lang ho hin, keiho hin, kalunggel uva hi, taona mol a kium nalai hi, ni sagi kaum u ahi. Ahile hiche video ahin mu phat uva chu, message hi hung leng jeng jong ahitan ahi. Message hung kithot nung chu ka vet uva ahile, ka lung u dong tan ahi. Pathen ka doh uva ahile, Pakai in, keiman ummo tomo a ka lhau a, ka musah u ahi. Chu video ka thot ho khat chu na, ummo tomo a lhau a, video chu athot lut sah le ana mu u ahitan ahi. O, Pathen in amu diuva phasah dan ahi, katin. Hiche nikho a ka mat niu, ahung kiphon nikho a jong chu hiche video hi ka lhadoh diu ham kati, lhadoh uvin ati. Ahivang keiman ka lhadoh nom lou uve, ka lhadoh ngam lou uve. Ajeh chu thuguh ahilou le thu chom chom um ahi jeh a chu ka lhadoh nom lou uve. Tuni chan geiya ka lhadoh lou uve. Amaho hi message in thot uvin. Gangchal in evangelist nu koma ngaidam hung kithum uvin. Ipi dinga nanghon hitia hi jou nabol uva, bol thu a na natoh u ham? Ken direct in bol thu le jou bol in ngoh tauvin ahi. Kei jong in hou chu. Evangelist khat nahi lou ham, jachat na um behseh. Ipi dinga hitia hi thil nabol a na natoh ham? Gangchal a nahung diu, evangelist nu koma ngaidam nahung kithum lou uva le, nangho hi ngaidam nachan lou diu ahitai ati chu. A kabol thu la um louva, jou kabol la um louva, iti chu ngaidam kaga thum ding ham? Among mong a kasukhel um jongle evangelist nu chu Pathen ham? Imacha hi hijongle kamona louva, kaneo uva pat a ngaidam thum ngailou kahi. Amahon athu jong khol louvin, ngaidam thum dingin direct in, mi chonse mi phalouvin eihou tauvin ahi. Ipi ti kasukhel, ipi kabol khel uva, ipi dia ngaidam kathum diu ham katiu jongle, keiho thusei chu imacha neilah peh pouvin. Gangchal hung uvin lang ngaidam hung kithum uvin ti chu ahi jeng tan ahi. Keiho vang chun, hiche taona kichai jongle, kipah tah a taona mun a che jing ding ti chu, kalungthim uva um ahi bou ahi. Ahile amaho jong chu khat le khat beh chun, he u he nao, ti henlang phone in bol u henlang, ahung nom hih u jongle, ipi thu ham hiche hi, tiu henlang. In dong u le, tia chu kihoutohna um thei ahi. Koima chan la phone in bol lou u, koima chan la hung kithah lou. Ngaidam hung kithum gangchal uvin ti chu ahi jeng tan ahi. Keiho jong mihem kahiu chu la. Lunghang theilou nahi sah u ham, lungna theilou nahi sah u ham? Kathemmona umlou chu ipi ti ngaidam kathum diu ham? Hijong keiho jong kache talou phat uvin, ngaidam kaga thum lou phat uvin, alunghang tauvin, group jouse a remove tauvin, message in thot uvin, nang le naloi ho hi, GMFDI a, Pathen lhagao kiphonna mun a hi, nahung talou ding u ahi, nangho dinga kot kikhah ahitai. Na CID ho jong kikoudoh uvin. Kahetsoh kei uve. Koi ham ka CID u? Ipi lom lom thilse kagel uva keihon CID jong kanei diu ham? Ipi jeh lom lom a hichan geiya chu ikihou ham na? Kabol thu se kimal khat la um pon, iti chu ngaidam kathum diu ham? Evangelist nu chu Pathen ham? Pathen dan a chu bana gel jeh uva chu, akeng nasilpeh uva, phatthei nakibohsah dan u chu na. Mihem kiti hi gelkhel, bolkhel kinei ji chu. Solchahte, bung 12 chang 23 khu nave tau. Herod Agrippa 1. Ama leng hi laitah khun aseijui ho ti taute. Ama angsunga tou mipi lah chu thu aseina a chu, mipi ten ipi sei em? O, lengpa thusei hi mihem o hitapoi, Pathen o ahi, tin nasatah in Pathen gelpha louvin adomsang, achoisang tauvin ahi. Chuchun Pathen alunghangin vantil khat asolin asot lhuhsah in, adinna mun laitah chun asot lhuhsah in, apeh peh in lung aneh achaisah in ahi. Suhkhel kinei ji hi. Mihem chu mihem kihi ahi. Kihon kabol khel u jongle Pathen koma ngaidam kithumna ve tang u. Eiho lah a Pathen umlou pi chu. Keihon evangelist nu hi anatoh kakipapi u chu. Evangelist pa jong kakithangat u hi chu. Hitobang natoh hi amani toh ding bou a kigel hi chu. Niseh a kahung a, taona mun a kahung u khu, Pakai Pathen in Hilai mun in nei vahchoi uvin. Ati jeh a ama vahchoi dinga kahung uva, la lamkai a kapan a. Thu seiuvin nati le kasei, la san nati le kasah, kasah. Pakai koma katao jeh a Pakai, kei imacha hilou kahi, hijongle Mary, Martha unu Mary banga, hilai muna hin angsunga hung tou ji kahi, tia mitlhi longa Pakai koma katao ji chu. Ken nangho natoh chu malkhat jong ka otchat lou pi chu, kahi nom lou pi chu. Sum jong kadei lou pi chu, ibola sum dei nati u ham? Sum kadei ahile ibola lai muna chu kahung ding ham? Lai muna chu kahung lou ding, min eikou kouna min official jan a eijan ding, ni thum sunga. Kakichai ni le sum tamtah eipeh ding, kipah tah in lang kajot ding. Ong man lou a min eikou lai tah ahi chu. Chu jouse chana, Pakai in nampi atundoh ding ahi ti jeh a chu lai muna khu kahung ji chu me. Sum kadei le lai ho kahung lou ding. Hia chu bol lou ding ding jong bol lou ding ahi. Hitia ibol uva, chulai mun jong keiho dia kot akha phat u chun, keiho jong mihem kahiuvin, kache tapouvin ahi. Hiche phat na chun keiho jong ministry hi kalungthim pumpia hung um tan. Tachun amin ding jong Pathen kadongin, Pathen koma kataovin, Pathen in eihetsah bangin, Bethsaida Ministry ti hi April 14 ni chun kahin thenso tauvin ahi. Kahin thenso uvin, hichea pat na khu kanatoh nau abonin kahin so pouvin, lhagao gilou kiman ho bou chu chulai channel a khu kahin upload jiu ahi. Hichea kona chu ministry hi kahung kiphudoh ahi bouvin ahi. Hilanga khun che jing uleng ministry jong kaphu lou ding u, video jong ka upload lou ding u ahi. Hilanga houbung ho le gamsung hon einolna kauvin khulang hon hitabang thu asei phat na chu keiho jong lunglhaisel a Pakai in eikoi nau ahi. Na katoh uva, channel kahin kihon uva, ministry kahin kisem u ahi bouvin ahi. Kadinmun u hi Joseph dinmun tobang ahi. Joseph jong chu lengnu in, sepai jalamkai nu in jonpi dinga akai hi bou chu. Ama nop mi lou pi chu. Adeichatna jonpi dinga akai le, athat la la kitom le, adil a kikai lha ahi chu la. Ahile ajipa hung phat na, ipi sei em? Hiche gollhangpa chun jonpi dingin eihung gongin, kada phat na kapen phat in, adil jong kilah man louvin adalha in, ajam tai atile lengpa a, jalamkaipa lunghang ta chu la. Alunghang tan, jail a akoi tan ahi. Jail a akoi chun, o, mipi jouse jong chun Joseph ajon jeh a, sepai jalamkaipa jenu ajonpi got jeh a, jail a um hitai tia, kipah diu, lungna chim diu chu, ameikha ahi chu ati diu chu. Ahivangin Joseph in athemthu jong aseipon. Jail muthim sunga chun Pathen vahchoi la san, nomtah in aumin ahi, lung-oi sel in aumin ahi. Hiche jail muthim noiya chun Pathen in ama chu phatthei ahin boh tan. Lengpa an vaihom le juhai dompa jong chu jail a ana um hin. Amani chun mang anei lhonin. Chuchun Pakai Pathen in Joseph chu mang letheina apen. Amang hon chu alepi lhon tan le, chomkhat jouvin ahung dihchat tan ahi. Khatpa athi tan, khatpa chu ahing nalai in. Phat chomkhat jouvin lengpan mang ahin nei kit tan, agamsunga mi jouse mang lethei themgao hon lang koi jong akouvin, amang chu asei a le alethei koima cham tapon ahi. Hiche phat chun an vaihom pan Joseph in amang alepi a adih chun geldoh tan. Chuchun Joseph mang letheina chu asei tan ahin, lengpan aga koudoh sah in, amang chu asei a le Joseph in aledoh pi tan ahi. Hichu Pakai in phatthei abohna ahi tan ahi. Hichea kon chun ama hi promotion ahung che tan, suhgimna le gentheina hi vang chun Pakai phattheina ahung chang tan, sepai jalamkaipa in a aumna a kon chun lengpa right hand in ahung pangdoh tan, anam mite, An dalha insung mite huhdoh in jong hung pang tan ahi. Tulai tah ka dinmun u hi, hitobang a chu nehchin tua um kahiuvin ahi. Hijongle, nikhat le Pakai in promotion eibolna diu eibouvin ahi. Ana katoh nau hat jo cheh cheh a Pathen in eipuina diu joh ahi. Tunin jong, ana katoh dan u hi, eiho lah a iti a um khalou a katoh u ahi. Mi tamtah in GMFDI toh kiguijop nahi vam, kiguijop lou nahi vam ti jong eidong uvin. GMFDI toh kiguijop ahi tia eijon nom lou jong um in ahi. Tuna kasei theng ding ahi. GMFDI te evangelist nu le evangelist pa toh nikhat jong katong khom kha pouvin. Hiti hin tong ute ti jong, kamcheng khat jong kakihou kha pouvin. Pakai in achom beh a kagel phah lou beh a keiho eipeh u ahi jeh in, amaho toh kakiguijop nau imacha umpoi. Amaho toh tongkhom kahi pouve ti chu kahin seichen ahi. Katongkhom pouvin, Pathen in keiho chu ipi dinga eitun uva, ipi dinga eigon u ham ti chu Pathen in ahen. Hijeh a chu Pathen eipuipuina hi lunglhaisel a, ana katoh u eibouvin ahi. Tunin mi tamtah adammo, Pathen loupina dingin a proof na khat hin sei inge. Adang tamtah um jongle, lha masa lang chu hitan. Isopiu, minu khat, Vaojang ho hin, nu nem ahin. Ama hin, keiho natoh ahet phat chun, taona ikimansah uvin ahi. Ajeh chu ama hi, gari atouna kona achop lhahna a, kisukha a, damthei talou, sottah kija nei tan, damthei talou ahi. Akeng ho jong hi abeh beh a vom chep chu ma. Hia chu natna tamtah na tua, doctor kijen sasa vanga damthei lou ahi. Keiho ikitaosah u chun, Pakai Pathen in ama natna hi alhachanu thithem ahin hetsah tan ahi. Ama hi anaopa Shaktiman a atouna uva, akum lhah kona hi a inmun uva chengten asot lhah u ahi. Athi dinga asot lhah u hin, aman Pathen koma jingkah a akilhanna tao jal a chu Pathen ahuhdoh ahi, atin ahi. A inmun uva chu acheng um ahi, tin ahin hetsah tan ahi. Hiche phat na chun ama hi ahungin taona kamanpi uvin. Taona kamanpi jouva ama hin damna anei tan, akenga avom ho jong chu alhengsah tan ahi. Adam theng phat na chun, ka inmun jong sutheng ute, atin. Hichun phat kakitem uvin, inmun, achapa inmun jong theng lou, ama inmun jong theng lou, achennauva chu. Hichun hiche teni a ding chun keiho kache tauvin ahi. Kache uvin, ama in a hin kache masa uvin. A in a chun, hiche in suhthengna a kaman ho chu Pathen anga kalhandoh uvin. Chuchun tui hi mimin hin ahin the laitah, insung in pua ahin the laitah hin, Thithem hi ahung imu tan ahi. Akilhim banga um ji tan ahi ma. A imu tan ahi. A imu tan ahile, hiche inmun a cheng thilha te ti taute. Amaho chu anga ahung bohkhup in, alamkai alen pen pau chu. Anupa hon in na, nupa hin, amani nupa chu ahung hon in, ahung bohkhup hon in. Nei ngaidam teitei uvin, suboi tapouvinge, nei chengsah uvin, nei nodoh hih beh uvin atin. Ngaidam ahung thum hon e ati chu. Ana cha chu Thithem in, gangchal a nakicho diu ahi. Kangaidam lou diu ahi. Kicho uvin, hoilai nachen diu ham, nachenna mun dang a kicho tauvin, tia hi kinoto u ahi. Hiphat chun ajo hon lou phat in amani jong ahile kicho tauvinge atin. Chuchun ase asen in akicho tauvin, akijot mang tauve atin ahi. Chuchu ahung khangdoh in asei tan ahi, Maneo. Lai ngaidam ahung thum hon in, kei jong nangaidam pouve, nakicho diu ahitai, katin, inil jou hon lou phat in ahile kicho tauvinge atin, abonchauvin akicho tauvin. Ase keh gei in akitol mang tauve. Pakai vantil khat in hiche in hi aumpi tai, atin ahi. Le keiho jong kakipah uvin, hallelujah kasam uvin. Chuchun hiche natoh chu kahin chai uvin, kahin chai uvin, anoi langa achapate in a chun kache tauvin ahi. Achapate in a kache u chun, achapau chu aumpon, ajinu le achate ana um, chate ni. Chuchun ajinu hi, aboi thim hi aumin, chuphat na chun kahin taopeh u ahile, ama hi ahung lhu tan ahi. Kho helouvin aum tan, chuchun ka engbol uvin, hoiya koi nahim, ipi ba hi, hitia hi nabol ham, tia kahin doh u chun aman asei tan ahi. Ka lampi uva achen jeh uva, hena sa sa chen jeh uva, kalunghang uva le, kasuhgenthei u ahi, ati. Ale achapa jong, chanu khat le chapa khat nei hin, achapa jong chu abol kit u hin. Achapa jong hi dammo a, thi dih dih a um ji. Ale ama jong hi akeh lang khat tah hi kho helou a um ji a. Achanatna hi ijat na kijen vang dam thei lou ahi. Achu, hoilai ho jong na ji, ahoilai lai na, a mens nei jong, alhasia period jong akhahpeh jiu. Ahile acha jong nitah, alha kitoh chatna, atha dan jong kibang chatna thi ahi. Chuho jouse chu nangho bol ham katiu le, keiho bol ahi ati. Chuchun Pakai angsunga chun amaho ading jou ji pouvin thutah asei ji tauvin ahi. Hitichun anatoh u chu aphongdoh tauvin, keihon jong hiche nikho chun thu themkhat kadong uvin ahile, kalungboinau thu themkhat eiseipeh uvin, adang kadoh got vangin eiseipeh thei kit tapouvin ahi. Hitichun aumtan, chuchu a proof. Chukit le, hiche atehpi in chu kadong uvin ahi. Thithem thusei chu kapatep chu. Atehpi in kasuhtheng u chu gave ta. Nazareth Jesu Christa mina kasuhtheng chu ve ta. Cheng nalai uvem, kati le agaven ahi. Chuchun, acheng tapouve ati. Khatcha umlou tam, kati le, um tapouve. Ahile, tui katheu chu athoh lel uvem, kati le. Athoh lel uve hiche natheu hi. Meikah tabangin atiu aphah in, amit nu acho in. Abon uva jam mang oi tai. Tua koi ipi um am, kati uva ahile. Vantil khat in aumpi uve, ati chu. A in chung uva, a in uva vantil khat aumpi tauve. Aman avengbit tai ati nai. Hiche len, chanu thithem in asei ho chu, aman dihtah in photchenna ahin mu, ahin pe kit tan, Pathen kathangvah lheh jeng u ahi. Aman jong chu thithem chu kaphotchen kit in, thithem chu kavetsah lhon in. Ama khu vetang, namu am? Ama hin kihoupi ji, thu hin hetsah ji khu koi ham, kati le. Pakai vantil ahi, ati. Pakai vantil la koi ham, kati lhon ahile. Asei nom ji lou ahi amaho jong. Vantil min jong aphah ngam ji lou, kithing ji u ahi bou ve. Pakai vantil la koi ham, kati le, Michael ahi, ati. Pathen in photchenna hi mun tamtah eipeh u ahitan ahi. Hichu keiho jong mihem kahi jeh uva chu khatvei vei le hin kisonlelna kanei jiu chu. Mihon jong jat jat asei ji ahi. Mite dam tah hi akiphotchen jiu chu. Lhagao gilou hihen lang, Pakai vantil jong le thutah asei ji. Hiti chun, aman asei jouse chu photchenna eipeh uvin. Keini jong Pathen in eiman lhon le, aman eiumpi ji lhon chu eisei chen set jiuvin ahi. Hitobanga chu mun tamtah a photchenna kamu u ahitan. Ahile, tua Pathen na kahin toh jing lai u hin. Ahethem lou tamtah aumin. Ahethem lou ho chu tuna hi kahin seichet pi nei uvin ahi. Keiho toh kithoa, keiho toh tongkhom hi Pakai lhagao, Pakai vantil te ahi. Ti hi, da umlou hela nahet diuva Pakai mina kahin phondoh nei uvin ahi. Chule GMFDI toh jong kakiguijop nau umpoi. Lhagao thuphon vang katahsan nau 100%, kikhom hih jongleng katahsan nau um jing. Nampi a dia thilgon kakipa nau um jing ahi. GMFDI le lhagao thuphon khu nam miten ihekhen thei pouvin ahi. Hiche lai mun khu evangelist nu a dia danin igel uvin ahi. Khatvei kathuseina masat a jong chun kana seitan ahi. Ajeh chu ken kapohnat ahi. Pathen lhagao ihung vil nau loupi tah hi ima louvin ikoi tauvin igel tauvin ahi. Hiche lai kaseina a khun, hiche lai chu, hiche lai mun, nampi taona mun khu, GMFDI toh akimatna umlou ahi. GMFDI khu hi bukim lou kikoina hin, amun khu Pathen in alhen ahi, Bethlehem bong in, gan in alhen banga chu anem nung pen, hilai te bukim lou kikoina, kingailutna mun chu alhen ahi bouve. Hiche lai khu lheng lou hijongle, mun chom alhen thotho ding ahi. Ajeh chu Pakai in athilgon atoh nom tah jeh a chu, amun alhen ahi bouvin ahi. Hiche mi tamtah in ama a dan a igel jiu chun, evangelist nu Chinkholam business mun, ahilouleh ama houdan khun isei jiuvin ahi. Ahipoi. Khatvei a kasei bang chun, hiche lai khu anei jong koima umlou, koimacha kipeputsahna ding umlou, koima kithuneisahna ding jong umlou ahi. Ajeh chu Pathen in nampi a dinga atun ahin, atunna mun, alhenna mun mi chu avangpha chu, chuchu amaho ahi mai ahi. Hiche chu ahin, koima ahipoi, chulai mun khu. Nampi a ahi, Pathen in nampi a dia agon Pathen ahi, tia kana sei ahi. Tuchung latest thuphon a chun, ahin sei kit in ahi. Hiche lai a hi koimacha alen chom aumpoi. Kalhachanu Evangelist Chinkholam jong alen ahipoi. Evangelist Thanglinsei jong alen ahipoi. Koimacha alen chom nam pouve, nabonchauva kei a dia thakhat chet nahiuve ti. Hiche lai mun a alen pen chu kei boubou kahi tin Pathen in ahin phongdoh kit tan. Pa Pathen ithangvah uve. Eikijumsosah ngailou Pakai Pathen kathangvah nahi. Hiti chun hiche lai mun khu, tunin mi tamtah in, ama a dan in igel uvin ahi. Bethlehem gan in alhen chu, Jesu Christa chu, bongbuh neite, ahilouleh gan in neite chun, Jesu Christa chu keiho ahi ati thei em? Ati uvem? Ati lou u ahi. Ati theina diu lampi aumpon ahi. Tuna hiche lai mun alhen jeh a khu, evangelist nun jong, kei ahi atina ding lampi umlou hi. Ahivangin aman, kei a kon ahi atin. Thaneina jouse aman akituh in. Chun aman athutah in vai ahom in ahi. Hichu Pakai in adeipon ahi. Hiche nampi a dia Pathen thilgon ahi phat chun abul langa chun mipa lunggel thei man tamtah tah ana um u ahi. Amaho chun ana sei uvin ahi. Ahipoi, hiche hi nampi ahi jeh in, nangnin natoh ding tong hon in lang. Hiche hi committee sem utin, kot lentah in hong utin, inam miten iti le atahsan thei dem ti hi chepiu hite, tia hi ana sei u le, athusei ana lahpeh pon ahi. Chuchun upa khat hin, ahipoi evangelist nu, Pathen na natoh 100%. Ahinla, midang advice nalah theilou hi phamo kasah lheh, ati le alunghang in ahi. Chuchun aman asei tan ahi. Kuki nam sunga kei ihil thei ding koimacha aumpoi, ati ahi. Hiche laitah chu ahitan ahi, i fail nau hi na, i fail nau. Pakai in hiche lai mun alhenna, athupi pen, alu pen, akhel ding koimacha umlou chu, koi ham? Robert bouseh khu ahi. Akamcheng tah a asei. Robert kiti hi koimacha akhel ding umlou ahi, tia aseidoh sa hin, alu pen chu ama khu ahi. Robert umlou ni ni chule thuphon jong umlou. Thuphon akichai tengle Pakai in ama jong hi akipui dinga ana sei tan ahi. Hiche a di mong mong a hi Pathen in anu oi sunga ana pensah a ana kigon ahi dan chu thuphon a eiseipeh tauvin ahi. Koima kiletsahna ding umlou dan chu thuphon masanga jong chun, amasa lai jong chun, kalhacha tum koima aumpoi. Mi jouse hi kalhacha nahiuve. Nakigotna chan uva kamanchah ding nahiuve, tin mi jouse thao einu uvin ahi. Hichan geiya Pakai in eisei lhengpi nung uva jong ichih lou uva ahile, itih lai ichih tah diu ham? Tunin alu pen le athupi pen Robert khu ahin, ahinla ama khu tibukim lou khat koiya kikoi nalai chu Pakai in avet ngam lou ahi. Hijeh chun sopite ho, lhagao chihna jong kithum utin Pathen koma lhagao chihna nei ute. Tuna ipi dia Pathen thilgon hibang loupi hi inam miten asan theilou ham? Inam pumpi uvin itahsan theilou ham? Ibona mi ingoh ngoh u ham? Eiho i kikhol ding u hi. Abul ho i kikhol ding u hi. Eiho jeh a min atahsan thei lou hi. Mi kamchang tamtah jong kijai tan ahi. Pulpit jong mi donbutna, mi toh kilanglenna, mi phinna inei tah jeh uva chu, Pakai lhagao halna um talou ahi. Lhagao goi tan ahi. Pulpit kiti hi lunglhai sel a Pathen thu seina ding ahin, mi gotna ding, mi tana ding ahipon ahi. Imang khel tauvin ahi. Kikhol u te. Hitobang chun upa lunggel thei ho tohgon chu ana chelha hen lang hile tuna inam pumpi uvin, hiche Pakai lhagao vin ichung uva thilgon anei hi ihet them soh kei diu ahitan. Hichan geiya iminset lou ding u ahi. Tuna evangelist nu jong, evangelist pa jong, hichan geiya hi minse hon lou ding ahi. Chule min thu ahin sei tenga, seisetna jat jat ahung tengle, chu hi ngailhah ji ding. Ihina lou ho vang chu hoisah lou diu ahi. Ihinau phalou min ahin sei tengle, kisemthahna inei ding u ahi. Hiche louva engkhenna inei uva le, iti chu bakun isei phat diu ham. Hia chu eiho ikikhol ding u ahi. Eiho mihem ngensen, koima alen jo kium lou, achungnung kium lou. Pathen in eimanchah kah bou imanchah ding ahin. Eikhel a jong adang aman thei ahi ti hi isumil lou ding u ahi. Hia chu Pathen banga jong kigel lou ding ahi. Amani hi, evangelist teni hi Pathen in thuphon bula pat a lhagao gilou engse ho sumang ding le subei ding ahi. Thahatna apeh hon a, lhagao mei jong tamtah apeh be be jing hon ahi. Ahivang amani tuni geiya ivet le atha hon alhom e, alhadoh jing nalai hon ahi. Amani amopohsahna, amani thaneina apeh hi lhagao gilou ho chunga ahi chu. Mihem chunga ahipon ahi. Hia chu mihem chunga ilah jeh uva chu akeng isilpeh uva, phattheina ikithum u ahi. Phatthei ikibohsah u ahi. Ichan geiya phattheina chan tauvam. Hichu thil ngai jong ahipon ahi. Amani jong mihem ahi. Pathen natongkhom dia Pathen in eitunoi bouvin ahi. Alen chom aneo chom kium lou ahi. Hijeh chun Pathen natoh kiti hi kiletsah hoitho, sum ngailut um tengle, Saul banga Pathen lhagao vin idalhah ji ti hi sumil lou ding u ahi. Hia chu Herod banga ilamkai khat chu lungin aneh louna dinga chu eihon jong isuh loupi val lou ding u ahi, ijabol val lou ding u ahi. Hiche lai mun khu Pathen in atohgon, ahin toh chai tengle kichai dei tan ahi. Eiti adei poi. Chomkhat joule hung bei dei tan ahi. Hijeh chun kanam mite ho jong hethem utin, Pakai in ichung uva thilgon ipi nei ham ti joh khol u hitin. Kidemto jong habol tapou te. Koima achamkim, alhing jou akium poi. Hijeh chun khol u hite. Hiche lai mun khu ken katekah jin kalung ahin. Tehse hon, muthim kon khu, mu ahung thim kon khu, kongbul le mihem kimah pettah atiu ham na. Hiche pettah lam khat ijot na hile, ilampi koma chun mi dil tabang kimu ji ve to. Akhut jong hiti khun abol in, ai, kichat um dan a, amai jong jat jat na kimu ji. Hiche vang khu thilha mong mong ahi tia kigel ji chu. Ale cha khu, hiche chun kicha hen lang, kidalha le, thilha kamu tia ihinkhoa kisei ding ta chu. Ahivanga iche a le, igalhun teng le, thingphung khat, kongbul. Na, thingphung nem ho, thingphung khat ana hi ji chu. Hiche tobang ahin, hiche lai Pathen lhagao thuphon jong khu, amuna iche a, Pathen natoh khu ihet lou va hile, kihe thei lou hi. Chijeh chu gal a pat na nan vet uva le, thilha natoh mong mong ahi tia nasei u hi. Ahinla amuna hechen hon, hiche Pakai natoh mong mong ahi ti hi kihechen ahi. Hiche hi evangelist nu hon, hilai muna natong hon. Abaihat sah jiuva, Robert khu manchah uva aseisah jiu ahi ti. Naisai lou ahi. Pung ni pung thum baihatna thu nasei thei uvam? Kidang mong mong thilsoh ibouvin ahi. Hitobanga chu athusei ho jong hi Bible kamcheng toh ama kamcheng ho kibang chan ahi. Pakai in inampi dinga thil agon hi loupi tah ahin, hiche hethem utin, patep u hite, thilha mo ti pou te, muchen u hitin, hechen u hite, ti chu katem nom nei uvin ahi. Hijeh chun tuni hin, inam mite, Pathen in thilgon anei e. Phat chomkhat jou tengle kikhelna hung um ding ahi. Ihung haosat ding u ahi. Ihung khantou ding u ahi. Ihung hoi ding u ahi. Kinem lal pou hite. Hiche khu evangelist nu toh vetbeh tahih uvin. Thuphon akichai chai le, chulai mun khu adalhah dei tabouvin ahi. Vetbeh hih uvin, achom chom ei bouvin ahi. Amanin atoh ding, ana kitoh henlang lunglhaisel in, lampi kong tol in tol henlang hile, tuna hichan gei dinmun ilhun lou ding u ahin, amanin jong agel khel nom tah jeh in. Deibang asoh thei tapon, akiting den tan, tuni chan geiyin Pakai in ana toh ding hi, jungjel in atong thei pon ahi. Hijeh chun amani jong mihem ahi, oimo pou te. Ana toh hon jong kipapiu te. Masangin kau bol, thilha bol kiti ho hi. Doctor hon ajen thei lou jeh chun maibi, maiba komin ajon jiuvin ahi. Tunia amanin hichan gei ana toh a, maibi, maiba jon louva, Jesu Christan adamsah hi kipa lou ham? Hiche tong dinga Pathen in tuni chan gei amani mopohna apeh hin. Ahinla tunin gelphah louvin keiho jong Pathen in hiche natoh khu hin piuvin, ihin tohsah uvin, in mun phalou ho jong isuhthengsah uvin, einodohsah uvin, lhagao gilou sa jong ithasah uvin. Hiche lai mun bouseh khu hithei lou tah jeh a chu keiho jong Pathen eitun u hin. Na in mun uva aboi ama doubtna neo jongle hin seiyuvin. In tamtah jong Pakai Jesu mina kisutheng ahitan ahi. A proof na tamtah kimu jing ahitan ahi. Chua chu lhagao gilou ho hi gamsung sutheng un ati hi. Tuna ichonsetna jouseu hi lhagao gilou ho jeh a chonse hiuvin. Kithungai louna, kiletsah hoithona, ahiloule thil phalou ibolna jouseu hi lhagao gilou jouseu hi. Hiche gamsung sutheng dinga chu Pathen in eitun u ahi. Amaho hi inodoh teng ahile mun choma kichon jiu chu. Haika langa kaga nodoh nauva jong chun ajanin hethem manga ahung kilang uvin. Kakicho mang jal uvin China langa kakicho lut tauve atiuvin ahi. Hiche kasei ho hi tahsan lou jong na um thei nalai u hi. Na tahsan louva jongle hung patim uvin, proof hung bol uvin. Pathen natoh kidang namu ding u ahi. In mun boi nam jongle hetsah uvin. Dammona veisetna ipi natna hijongle Pakai a dingin suhdammo la lam pon. Pakai a din ahimo umpoi. Ahinkho kataopeh uva aboi ding jong Pakai in eihetsah jiuvin, ahung dam ding jong Pathen in eihetsah jiuvin ahi. Hitia chu Pakai in tuni chan geiya avantil theng eikilhonpi sah uva, kalungdonna jouse aman hethem mangcha eiseipeh jiu ahi. Hijeh chu Pakai in eipuinau hitah jeh in, doctor jouse, doctor chu keiho a um, Pakai Pathen kathangvah e. Thil jouse vang chu achamkim ding um ding ham na. Nang tahsan nan jong apoh nalai ding ahi jeh chun. Pakai sung leiya len laiya, lhagao manga suhdam tengle, mi adamlou taopeh teng, natahsan na nadamsah ahi. Tahsan na jong ngai. Hijeh chun tuni hin kasei ding tamtah kasei lou lai. Pakai in phasah le seidohna ni jong hung ding. Thuguh tamtah um ahi. Hijeh chun keiho hi lhagao gilou toh kitho kahipouve, penthahna dihtah nei kahiuvin. Keiho le keiho confidence neitah a Pathen natong kahibouvin. Lhagao gilou le Pathen na le Satan a chu hekhen lou dia neigel u ham? Keiho chu Seoul a ipi ti Pakai vantil in chabi eikilkhum diu ham? Thuphon dan tamtah le chonse tamtah ban suhmang ding Pakai nomlou ahi. Changtah le changlhem chu, changlhem kabodoh diu tam tiu le seijui hon botdoh nai hih uvin. Changtah kalahdoh tengle, ajeh chu chuna bodoh nau chu atah boi khante ti. Michonse pen ho jong Pakai jin phat ana peh nalai chu, angailut chu la. Keiho heart and soul a ana tong. Ama vahchoi jing. Ama koma tao jing ho chu iti Sheol a vantil in kot ikil den diu. Jou le nal sei a, mi brainwash bol lou ding ahi. Hilanga na thusei jouseu chu, chilanga hi keihon kadoh uva le, atah ahi dan, ajou ahi dan, kahet chet chet u. Chijeh a keihon kanuisat jiu ahi. Ahivangin, khulam mi ho hin kachung uva dipchatna, tijatna nei jiuvin ahi. Tunai ipi jeh a hiche thu kasei ham. Mi tamtah in, mi tamtah na tilset jeh uva chu, ahilou lou a jou uva, keiho min in ngaisang kha diu. Keiho min in jot kha diu. Nada jeh uva, hichu Pathen chate lunggel ham. Mi tamtah in, evangelist nu jong, evangelist nu Hoinu jong, iti dan a hitobang lunggel anei ham. Iti dan a bolthu a hita Pathen natoh ham. Ita hiti ham, kagincha poi. Katahsan poi. Tia mi tamtah in kachunga doubt anei jeh a, tuna hiche thu hi kasei theng ahi. Hiche langa thu kisei ho jong apetpet in keihon. Hilanga thusei hi adih ham tah ham ti chu keiho apetpet a Pathen in eihetsah u ahi. Chijeh a keihon ipi sei jong leu chun kanuisat ahi bou ahi. Kho kasah lou ahi. Ahivang mipi tamtah lungboi a. Kei jong hiti chan Pathen na kantoh a, Pathen thu kansei a, la kansah. Mi tamtah in ngaisang tah inei lai a. Tolta lhoh beh teitei ding neigot uva. Ka umchan tho hepon iti uva. Ahilouleh lhagao gilou toh tong hepon iti uva. Mi natilset u chu bol tahih uvin. Keihon kakihet nauve. Atah kiti chu Pathen in nikhat nan kiphondoh sah thotho ding ahi. Jou kiti chun gam alet neilou ahi, sot lou ahi. Hia chu jou seisei a mi tilset talou ding ahi. Hichun tunia Pakai Jesu mina katem nauvin ahi. Tunin achaina in Bible chang khat hin sim kate. Kahinkhoa kahin chepi Bible chang ahin, hiche Bible chang hi kaji kachate chung vaihatna, nilhah seh maicham a kasim uva, taona kaman jiu ahi. Hichu hin sim kate. Psalm number 37, chang 1 na pat chang 8 chan. Migiloute jeh in nang le nang lungkham kisa hih in. Thil dihlou bolte umchan jong thangset dan. Ajeh chu amaho khuhampa banga gop lhaloi diu. Hamhingna ing banga pullha a gop lhaloi ding ahiuve. Pakai jenga kingaijin. Thilpha bolin, chutile aman nalungthima nadeichan napeh ding ahi. Nalampi Pakai jenga lhunglut in, ama jenga kingaiyin, aman nabolpeh nante. Pakai a kipah thanomin, chutile aman nalungthima nadeichan napeh ding ahi. Chang 6na chun, Pakai in nadihna chu khovah banga phondoh a, nathemna jong sunlai nisa bahsah ding ahi. Pakai masanga thipbeh chan umin, ama ngah hah in. Midang akiheina lamlama houthei jeh in, houthei ho jeh in, lunggim lungkham bol hih in. Hichun thilse bou asoi. Lunghan bol dan lang lungset jong bol hih in, ati ahi. Hiche Bible chang khu kahinkhoa kahin chepi hijeh in, ken thuse kasei nom pon. Chun, hichan gei kahin sei jong hi kei dinga sang ahitan, hijongle kachunga thil hung ho hi, min ihet them louna ho hi, kasei chen nom jeh a hichan chu kahin sei ahin. Koima jong, koima lunghanna dia kasei hipoi. Keima min, kei le mi min le thei them kanatoh nau hi ihet khel jeh uva chun, hiche thu hi kahin sei chen ahin, ana gel khel pou hitin. Pakai masanga thipbeh chan um utin, Pakai ngah hat jing utin. Chule lhagao thuphon manlu tah, loupi tah jong hi, evangelist nu le evangelist pa bang gel pou tin, Pakai thilgon loupi tah hi iti chan um dem, achomna dingin tao u hitin, athilgon kichai teng le laimun jong khu kichai dei tai ti chu tunia kahin seidoh ahi. Seikhel lam le Pathen in eingaidam lang, isei kham le Pathen in boncha dingin phatthei bohpeh tauhen, kakipah e. Keima lunglhaina a, keima lunglhaina chang ding bou a, keiman nangma hi kakou nahi bouve. Hung nai uvin. Hung nai un. Hung un, hung un, hung nai un. Hung un. Hung nai jing. Hung nai. Hung nai uvin. Akivat nalai e. Akivat nalai jing. Khat avat nalai jing. Hin nai jin. Kalhachanu, nang hung in. Sheol kotna hiche chabi nachoi chu lan nang. Sheol kotna hiche kot chabi nachoi chu lan nang. Kahon peh tan. Kahon peh tan. Kahon peh tan. Kahon peh in. Kahon peh in. Kahon peh in. Alhagao hi kei a hi bouve. Satan kichepna thei hipoi. Melmapa hipon kei a hi. Hon peh tauvin. Hon peh tauvin. Aphat ahitai. Ka anga kisih chan a chu koi hijongle ka ngaidam ding ahi. Hon peh tauvin. Hon peh tauvin. Ven, keiman tun vantil chu thu kapen. Amani chunga lhagao gilou. Engse. Engse. Hiche vantil gilou hon. Hiche vantil gilou hon. Avela. Asuhboi louna diu le. Asuhboi louna diu le. Avela. Avela. Thu. Thu. Anei kit talouna diuvin. Anei kit talouna diuvin. Keiman. Keiman. Michael chu. Michael chu. Hiche vantil gilou ho chunga. Hiche vantil gilou ho chunga. Amani chunga. Amani chunga. Abol got tabang a chu. Abol got tabang a chu. Keiman. Keiman. Hiche vantil gilou. Hiche vantil gilou. Abol got ho chu. Abol got ho chu. Sheol muna joh a. Sheol muna joh a. Kot kha. Kot chabi a. Amani chan ding sangin. Amani chan ding sangin. Hiche vantil gilou ho joh chu. Hiche vantil gilou ho joh chu. Keiman. Keiman. Ka kam khum tai. Ka kam khum tai. Athum uve, keiman kasang e. Ka lhachanu koma tousah uvin. Tousah uvin. Ka lhachanu koma tousah uvin. Ama toh. Lhagao enkong ka loikhomsah ahitai. Ven, na mitlhiu hi. Keima kipana mu uvin. Van miten. Na lhisopi uve. Na lhisopi uve. Lhagao mang ahung kile a chu apu hin. Tuhin. Keiho lah a lha thei ta ding ahi, atiuvin. Van miten jong na lhisopi uve. Ven tun. Lhagao enkong chu loikhom tauvin. Lhagao enkong chu loikhom tauvin. Ama hi. Keima. Vahchoi la sa dinga. Keiman kakou ahi. Sa hen. Sa hen. Tuna sa ngai. Tuna sa ngai je. Ka vahchoi la sa ngai je. Ama kapeh sa aume. Chuchu sa hen. Alunga keiman kakoi sa aume. Chuchu sa hen. Ka vahchoi la sa dinga keiman kakou ahi. Sa hen. Sa hen. Keiman kadinpi ding ahi. Sahen. Sahen. Asa ngai e. Sahen. Phat hi. Phat hi kei a hi, nangho a hipoi, sahen. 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 Tuta chun muthim lhangkhal lentah ho lha ahitai. Hallelujah, tin sam uvin. Hallelujah. Sam uvin, hallelujah. Sam un. Aphatai, aphatai. Tun hiche phat chu mang tauvin. Nangho ban nalunglhai thei u le, napao keima iti kalunglhai da ding ham? Kachate chu vantil gilou ho khut a ipi dinga kapehdoh ding ham? Sa in, sa in. Kavahchai la sa in. Kaplou thei kahipoi. Sopite, Pathen in eingailu tanu hi o, iti loupi hitam. Chonse lou chonse a kigel a, aloupina jouse suhlham a, athilbol thei. Lhachanu toh akoma nadinpi u ngai e. Sopang a hung kingai ding. Lhachanu toh akoma nadinpi u ngai e. Cross a natoh hi, nang le kei hin theina ding, nang le kei damna ding hilou ham? Kalhachanu toh nangman akoma nadinpi u ngai e. Akipana ngei a hin puiman ding hi, nang le kei mopohna hilou ham? Hung nai uvin. Keiman kakou ahi, hung nai uvin. Nakhut hin pen. Hung nai in. Nakhut hin pen. Kacha. Tukal vah mang tahih in. Napa deina thusah bou supi ding ding kigel lhatan. Napa dei bou supi ding dingin kigel lhatan. Tukal. Nei kilepsan tahih. Nei kilepsan tahih in. Vah mang tahih in. Vah mang tahih in. Tun. Nang hi. Keima la a, abul a, tou a, ding a, keima eivahchoi jing a, hol a, khatna, napan ding ahi.